Hello everyone, so aji date 7, forest guard aji polaise, to bishi korise, hoile bi Isor morom ba timing te punji jaise finishing line, around 10:35, 40 tak to punji jaise. To bishi dukh paise, to hodai polai thaka nohoi, hoile bi pari jaise de. Aro apni khan karne ekta update ase, kali kun kun polabole ase, second checkpoint to olop change hoi jaise. Takhan kali apni khan ke announce kuri dibo, hoile moi olop advance koi di ase. Etu moi ekta last video te tunnel dekhaise. To etu tunnel te second checkpoint to takhan ani dise. To apni khan aha time te apni khan ke idea to pai jabo. Hoile bi apni khan ke advance te olop koi di ase. Aro female khan to 7.5 jabo aro same return bi eneka ahibo. To takhan moikhan nishina round kuribole nohoi, jai na aro ghurai jabo. Female khan etu eneka ase, 15 kilometer. Aro mota khan tu etu 24 kilometer ase. Aro etu kobo apni khan olop polabi, berabi, polabi, berabi eneka kuribi. Berai nai jaise koile tu olop apni khan time tu khetabole napara bi hobo pare. To moikhan aji moi pola hisab pa bishi dukh kurise, bishi dukh pai ase etia bi, hoile bi olop polaise, olop beraise. Ena kuri na na, moikhan jai na first checkpoint tu around 8:20 te punjise moi. Etu piche te aro second checkpoint tu around 9:20 na 9:30 nishina te punjise. Etu piche te moikhan 6 kilometer bachi jai finishing point. To finish point hobole 6 kilometer te 1.5 hour nishina time tu bachise. To theng hat tu bishi bikai ase, bishi dukh pai thakise, hoile bi dukh kuri na bi kina hoile bi par kuribo koina, around koa nishina 10:35, 40 te toh par kuri dise. Aru apni khan timing te punji jabi, reporting time dia time te tate takhan apni khan la etu admit card toh check kuribo, etu number toh milabo. Aru ground te apni khan ke PDF te dia nishina serial wise toh thakibo, tate apni khan la number hisab te table rakhi na ase, apni khan tate jabi aru takhan check kuribo, signature lobo. Etu piche te first checkpoint tate bi etu number hisab te apni khan la aru signature lobo. Aru apni khan signature miss kurise koile toh disqualify hoi jabo. Etu karne second ground te first reporting te, etu piche first check post, second check post aru finish kura time te process toh same ase. To etu apni khan signature khan kuribole napahoribi. To aru apni khan ekta share kuribo mon ja toh apni khan admit card napahoribi. To moi 7 te thakise run toh, aru reporting time toh 6 thakise. To moi tate 5:30 te punjise. Hoile bi moi admit card toh pahori jaise. To aru return ahise Dimapur te. Ena kurina aru khetai na jai na time te 6:20, 6:30, 40 te ena aru punji na tate submit kurina aru ena polaise. Etu karne apni khan admit card toh napahoribi. Aru etu apni khan la number ase, etu bi safety pin hoile ki hoile bi lagai lobi. To aru aram para polabi. Aru takhan rasta te pani aru glucose khan aru candy khan rakhi na ase. Aru glucose khan toh kun first te jai takhan toh khotom kurina thake, moikhan toh pa nai. Dapa khali ekla thakise, hoile bi candy aru pani khan toh available ase. Aru apni khan bottle te bi dhuribo pare, aru aji toh pola hisab te toh phone bi dhuri na thakise. To takhan dia hisab te toh phone toh allowed nai ena likhi na thaka nishina lagi ase moi ke. Etia toh iman yaad nai, pahori ase. Hoile bi aji toh phone khan dhuri na bi polai thakise. To apni khan sob ke all the best, apni khan bhal polabi, aru apni khan bi olai jabo. Hey, bye bye.